Itu Abu Jahal, Walid, Utbah bin Saibah, Robi'ah, semuanya mendengarkan. Wah, Muhammad itu hebat. Itu tertegun semua mendengarkan Quran. Bareng mulai ayat ini mereka kaget. Fa'in a'radu fakul angzartukum so'ikotam mithla so'ikoti adiw wasamud. Fa'in a'radu, kalau mereka menolak Quran, fakul angzartukum, maka peringatkan Muhammad kepada mereka. Angzartukum so'ikotam mithla so'ikoti adiw wasamud. Mereka akan mengalami halilintar yang menyiksa mereka sebagaimana siksaan pada kaum Ad dan Samud. Niku Walid bin Mughirah, orang-orang Bani Quraisy, langsung mulutnya Nabi lu ditutup ambek lesan, ditutup sebagai bentuk hormat. Unasyiduka ya Muhammad birrahim, kuffa anna ya Muhammad. Mat aku elek-elek ngene jek dulurem padha-padha wong Quraisy. Macam Quran aja mbok terusno. Mereka ngerti bacaan Muhammad ini akan direaksi oleh langit dan akan menjadi so'ikotam misla so'ikoti adiw wasam. Mereka faham kalau ini gak main-main. Dari ini nunjuk nak Quran itu bisa difaham. Karena nggak mungkin Allah ngendikan nenggone wong Mekah kemudian dengan semua lafaz yang tidak bisa difaham. Al-Fatihah. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi sampean tutup wedi. Kemudian sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku ndonga njuk mukasyafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kanakir jicing wedi mulai. Walhasil Sayyidina Ali iku muka syafar roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajahnya menakutkan. Digambarkan matane iku koyok kendil sing terbakar merah. Teko tek diswontak ambek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Gue sing sopan mbak aku. Mengirim mungkar nakir disentak toko pertama disentak malah jadi Sayyidina Ali nyentak kok nganti do akhirat. Jadi mungkar nakir disentak sih mbak sinten Umar matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong dikira-kira mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik macak. Akhirnya takut yang ngapunten gitu. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Seramu tuh ternyata. Wah repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari riwayat Kabiron an Kabirin, kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apalnya nganti mati gak lali. Eling-eling itu, jadi apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Misalkan kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu muamin fadhaili surati Tabarok kan Sumiyat hadis surah al-waqiyah al-munjiyah. Napa al-waqiyah al-munjiyah? Munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa napa kubur. Mau karena ngir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya Mungkar Nakir dimaki-maki. Mungkar Nakir, kamu tahu saya siapa? Ya tahu. Kamu itu anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat. Sehingga anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok. Tapi jaman karena masalah dekne nakal aku kudu jotosi dekne. Iya tapi masalah aku ning jero nek jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamuwah. Buan-buan.
Jare Mungkar Nakir, ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng eleki kowe kalamu aku yo ora wani. Lah nek ora wani ora usah siksa. Mau bingung Mungkar Nakir piye iki wong bulete kudu disiksa tapi dekne hafal tabarok. Gue tabarok tok lho, Kang. Wes. Wah, saya ngapal 114 surat ya. Quran pinten iki, Pak? 114 ya. Wes 114 sing lebokno kulhu muawwidatan macam-macam. Apal surat sitok Baqarah nu marem Kang 2 juz setengah. Sitok dari kulhu agak tunggale. Akhire yo wis ngene wae. Matur pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe pangeran. Aku rawani kowe sebagai kalamu ya aturane pangeran. Wis saiki aku ora ndek keputusan. Mung karena akhir sing mletene kono iku iso ditalokno. Wis saiki matur pangeran. Matur pangeran karena sudah di depan Tuhan, mung karena akhir rawani ngomong. Guayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe godo wong dituthuk remuk sak walang-walang. Saya tuh udah pernah bayangkan Mungkar Nakir yang seperti itu. Sampeyan kadung bayangno ngono insyaallah ngalami seperti itu. Kula mboten nate ngalamno bayangno Mungkar Nakir seperti itu enggak. Mboten nate. Kula bayangno teko disambut secara baik-baik. Aku nak kiai nek cerita wong karno angkur nggo godo wong dituthuk sak walang-walang. Saya cok nangkil kula mboten nate bayangno. Ngenyak uang, betul-betul kau bayang. Nak sampean bayang ngoten nggih monggo nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur pangeran, Gusti, caniki ora sopan. Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Wong kula karuan kalam muka kok ape ditutuki. Iya Mungkar Nakir, kowe wani mbek kalam. Muti angin akal Gusti. Ya tapi masalahnya gawa kalami, wong iku gawa Quranku. Bos pokoke bantah-bantahno terus Allah menangno surat Tabarok. Isfa'illah, yus kowe nyafaati wong iku. Mungkar Nakir mire ora usah kowe ora ngurusi wong iki urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat napa? Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi niku nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa napa jenenge la subhanallah la taghurrannakum hadhil maskhif al muallaqah. Fa inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Sebagian riwayat fa inna Allaha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Kowe kok aja geman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan, kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada. Ya logikane gampang, Kang. Mungkar Nakir kok nyiksa wong hafal Quran si apal lho syaratnya ora pas semaan ning donya tok. Nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalamu wah disiksa. Lan iki bayangno semaan sok ben ngarepe pangeran, Kang. Cuma mending ngarepe wong sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan pangeran. Ya minimal kalau ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kalau mau nate, mungkin sampean durung nate. Buatan semaan Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2,5 bulan. 1 hari kira-kira itu 2,5 lembar. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah aman, malah lancar. Giyebut ya. Kalau mulai kalau betul lepat itu sekitar awal Jumadil Ulam, Jumadil awal akhir Rejab ruwah poso. Pokoknya kalau khatam itu poso akhir. Gue iling-ilingan Gusti ini kalau setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate ini kalau setor mbek jenengan. Enggak salah ki kalau baleni, sak rakaat ki kalau baleni. Nggih kula jagani wae apa tak nggo nantang Mungkar Nakir wae maksudnya wae kira perkara nak sowan Mungkar Nakir. Nggih kula pun siap-siap mboten bayangno sing nggawa godhon lho. Kula dadi pun niku mboten kula bayangno. Saya yakin dia akan baik-baik saja maksudnya. Nah dene gaya tak omongi, saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda seperti itu. Saya ndak. Mesti ini balik malih. Jadi kalau sampean memahami Quran itu bisa. Buktine tiang kafir yang berdua itu sering Islam mergo ngrungokno wacanan Quran termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Masyhur Kang tenggene Mekah niku ketika Nabi baca Quran di depan umum itu orang kafir pun mau iman. Masyhur itu ketika Nabi duka itu karena mau sholat dihalang-halangi teng Ka'bah. Nggih,
Terus Nabi maca Hamim tanzilum minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu Qur'anan Arabiyyan liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira. Itu Abu Jahal, Walid, Utbah bin Syaibah, Rabi'ah semuanya mendengarkan. Wah, Muhammad itu hebat. Itu tertegun semua mendengarkan Qur'an. Bareng mulai ayat ini mereka kaget. Fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adiw wa samud. Fa'in a'radu, kalau mereka menolak Quran, fakul angzartukum, maka peringatkan Muhammad kepada mereka, angzartukum so'ikotam misla so'ikoti adiw wasamud. Mereka akan mengalami halilintar yang menyiksa mereka sebagaimana siksaan pada kaum Ad dan Samud. Niku Walid bin Mughirah, orang-orang Bani Quraisy, langsung mulutnya Nabi lu ditutup ambek lesan, ditutup sebagai bentuk hormat. Unasyidu kaya Muhammad bin Rahim. Kufa anna ya Muhammad. Mat aku elek-elek ngene jek dulurem padha-padha wong Quraisy. Macam Quran aja mbok terusno. Mergo ngerti bacaan Muhammad ini akan direaksi oleh langit dan akan menjadi soikotam misla soikoti adiw wasam. Mereka paham kalau ini enggak main-main. Dari ini nunjukno nak Quran itu bisa difahami. Karena nggak mungkin Allah ngendikan nenggone wong Mekah kemudian dengan semua lafaz yang tidak bisa difahami. Paham sih kalau maksud? Nah karena kita sekarang problem kita kan kita ndak orang Arab, nggak tahu ngaji. Orang ngaji ya mau ngaji torekoh, ngaji wiridan, kan ya ora detail alim. Sing alim kadang ora ahli Quran, mau ahli fikih kan ruwet. Kita ini ngalami sekian problem. Bariku terus diutang di masalah macam-macam terus. Muas tambah bulat mana kan, terus tambah bulat terus. Bariku proposal gak cair, bingung mana macam-macam lah. Dia jago bupati kalah, macam-macam mas rembulat. Nah, kulo alhamdulillah tidak ngalami itu semua, jadi rapati bulat kulo. Jadi cara kulo niki mun tengah-tengah. Kita ya yakin nak awal surat itu gak bisa dimaknai. Tapi ada kemungkinan makna kira-kira kata Ibnu Abbas seperti itu. Kayak orang mengajari huruf hijaiyah terus bilang ini huruf kamu harus menguasai A sampai Z. Misalnya kalau Indonesia bilang kan kamu kalau ingin tahu bisa baca koran atau buku harus menguasai huruf A sampai Z. Lah kira-kira orang Arab ya bilang kamu harus menguasai alif sampai ba, alif sampai mim. Karena alif, lam, mim, nun, wawu. Lam, mim itu khasnya wong Arab. Lam, mim kan sudah huruf akhir. Napa lam, mim, nun, wawu, hamzah ya. Nah, makanya kata-kata tafsir Tobari beberapa lafaz yang disebut nak ke awal akhir. Misalnya Yasin pakai huruf akhir ya. Terus alif huruf napa? Awal. Terus misalnya ain punya kelebihan huruf halak itu ada beberapa khas-khas yang bisa diduga kira-kira seperti itu. Ya kira-kira seperti itu. Meskipun tidak ada al-ma'nal murad, makna yang dikehendaki. Yang dikehendaki ya majmu'nya tadi. Kalau kamu ingin baca koran atau baca buku, maka kamu harus menguasai A sampai Z. Maksudnya A sampai Z bukan ABC sampai Z. Ya kira-kira seperti itu. Ya, maksudnya maknanya adalah ya rangkaian yang bisa disusun menjadi kalimat atau kata-kata. Paham sih kalau maksudnya? Nah jadi cuma tafsir Jalalain karena dia tafsir ringkas, dia tidak mau resiko. Kira-kira penggemarnya sampean-sampean ini kiai, jadi pokoknya Allahu a'lamu fi muradihi fi dzalik. Ngono ae kok repot pokoknya mulai ngarep nganti guri. Tapi sebenarnya Imam Suyuti itu hanya ketika ngarang Jalalain bilang begitu. Di kitab-kitab yang lain yang besar tidak seperti ini. Nah karena jenengan tidak punya kitab itu, ya milih yang punya saja. Gitu. Bismillah iki wae kok repot apa? Kok repot ya milih sing apa alam napa? Fi muradihi fi dzalik. Jadi paham gitu. Terus niki peringatan ke jenengan kula, terus Quran itu bisa dijelaskan. Lan ngantos sak mangke niku tiang-tiang kafir sekalipun mboten saged Kang. Seperti kemarin saya melihat berita-berita di Inggris di Vatikan seperti itu. Barokah Quran bahasa Arab niku sudah luar biasa. Makanya kata pakar-pakar dunia sekarang kan banyak pakar-pakar yang pinter bahasa Inggris yang ngajar S3 di Belanda, di McGill di Kanada. Itu sekarang tuh paling bangga kan Quran ijek bahasa Arab paling bangga. Karena misalnya nyari manuskrip atau yang asli dari teks Injil yang bahasa Ibrani sudah kesulitan. Injil tertua ditemukan tuh 400 tahun Masehi.
Padahal Yesus itu 2000 tahun yang lalu. Sementara Quran sekarang sudah 1437 masih bahasa Arab. Jadi kamangane cara nerangno Quran itu gampang. Muhammad itu wong Arab, kalamu wae bahasa Arab. Lah misalnya kan nerangno Yesus iku wong Ibrani, Injile bahasa Indonesia. Basa Jawa. Kok ning Papua ya basa. Wong kon golekno sing bahasa Ibrani ndi, pokoke ana. Lah ya ning ndi pokoke ana. Lah lucune dicari di Ibrani saja di Israel sana. Ya wis ra ono sing ning negara bahasa Ibrani wae. Lah ya barokah je asli wae, sekedar asli bahasa Arab wae wis ketok asline, paham lho maksud? Paham ya? Apalagi sejarah dokumentasi itu mulai turun sampai sekarang dimusafkan sehingga ada bukti otentik napa di mushaf. Mun kula saiki tak nerangno wa yuqimuna shalat. Salat ya sama. Salat itu apa ya? Salat itu ya baca Fatihah bahasa Arab Kang, aja koyo wingi sing wong iki Malang tadi sing basa Jawa. Malang apa Jombang? Malang. Kula paling tak kenang salat bahasa Arab tak eling niku seorang wartawan. Wartawan ngeliput kerusuhan Gaza Palestina nih. Dia itu bisanya bahasa Inggris, dijak bahasa Arab ora iso. Sing ngomong wong Arab jurnalis Arab. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat salat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ada saldene tradisi ini NU maca kabiron rodok banter. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukratan wa asila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkipe gramatikal Arabe kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab. Wis pokoke bener kabeh. Misalnya at-tahiyatu kan rofa mergo mubtada, al-mubarakatu rofa mergo sifat. Atau ibatu ya rofa mergo pokoke bener kabeh. Bariku diambung, kowe cek sopane ngaku ora iso bahasa Arab padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umatnya caci cilik anane apalan. Lah iya barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artine lha iya umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa. Salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir. Meskipun kadang salah tempat nangise, gak masalah kan. Lah kan ra roh artine, pas fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim no wangis padha. Wong Arabe bingung fabasyirhu kok nangis. Padahal manen fabasyirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Yang penting kan tetap napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae misalnya gak pas no, posisi nangis iku ora pas. Mulane ora usah nangis Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang guys. Tiwang nangis keliru, guyu keliru wis menang guys. Soale asukut salamah supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga wis menang ae. Lan kula suwun nggih Kang sinten mawon sing ngaji kula ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat kok ning sarkem yo saat itu juga ning mal yo guru yo saat itu. Paham nggih? Wis bahasa Indonesia lah pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid. Gak apa-apa nanti mandi pokoknya saat itu. Soale orang iso bahasa Arab ya. Sampeyan saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin dia pangeran sitok, nggih pun mboten tiga malih nggih setunggal nggih pun nabine jenengan pun mboten dewa niki-niki nggih Muhammad nggih saning pun nggih pun wis Islam maksudnya. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu apa? Bahasa Arab. Kok biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai-kiai. Kula niku kiai napa? Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji sama delok teng kitab Bajuri, teng kitab Sulam Taufik.
Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka. Pokoknya salah, ora usah arani murtad. Pokoknya napa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi ora usah mbok arani napa? Murtad. Karena enggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning Ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelambenan, pas ana truk liwat, entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambenan sih ana truk liwat. Protes. Mesti pengen nyala ini saking goblok iki gedhe. Wong nak gedhe tuh tekil. Dadi tekil lambat kena berat badan. Nah padha saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gaekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir. Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Podo ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sifatnya apa proses. Tapi kalau nu teng daerah Pantura ngene kula banyak kata yang alim jadi penak. Kalau berkali-kali wonten tiyang ngoten nggih. Seminggu malam Gus kula dereng tidur saiki. Nah, takok keliyo jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jek akeh. Nah, wong alim ra akeh iki kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah. Neraka iki. Wis ora ngeloni, ora rasane. Jadi kudu langsung wehen kawin ya saat itu juga soal ini saya kawin no sekseni sonong liwat terus sisi loro gini ada gue prosesi gak masalah gue dulu diomongi niki nekampur kemarin jam sekian tengisor apa rambutannya rogen sini tiang liwat gue kedua temberiku terang jadi gue hebatnya ulama gitu. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian, apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Mergo ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya wong kecelakaan, kejet-kejet, kaya kabinan sik lagi mbok tulung, jebule truk liwat plotes mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ora ganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia buatan kudu salim kula kan delok bapak itu, tapi jelas karena sebenarnya serana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih. Dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Ya apa harus langsung. Eleng-eleng ya. Cuma kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ra cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta.
Ora tepat, pokoknya aja sampai darani apa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen, saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni nggih ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang ditakdir sugih, santri kula teng mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin dunya wae pengiran. Ora usah pokoke ana wong langsung kowe kadang sudon mbek sing mbok kei. Wis biasa tetep kuasai kowe tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya niki fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Uwais Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Uwais Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini kok ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai ku sing penting golek rai ngarepe kiai. Dadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini ra dilakoni tapi semangatnya men apa? Sowan. Ini pelajaran Uwais Al-Qarni. Dene ra sowan nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah api kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 sakit. Mane masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad derekno jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fi ma fajahid. Kalau gitu kamu enggak usah ikut perang, cukup birrul apa? Ini Nabi Rasulullah itu afdhalul khalqi itu saja bisa mewajibkan menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo ndak bisa wong sing jihad nderekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema tadi saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir njen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate Nabi kudu sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus wong ibu kula pun mati, Gus kula ge muntah kathah. Nek kathah apa? Nggih ngrumat wis lumpuh macam-macam kula ngrumat muntah. Terus piye? Ya men dhuwit kula ge terus kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye? Terus piye maksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal arti kula terang. Kowe iku lan kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti ke kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah terlari nangis kok ngenteni diwarai. Mestinya nak kowe iku wong akhirat, seneng ngapi wong tua kan apik. Durasine tambah panjang, tambah. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Karena ngentekno duit ra wong tuwa tok masih kowe sehat ngentekno duit. Lah kene rokok ngalor ngidul dengak-dengak kok ora ngentekno duit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau ora ngentekno duit. Soal ngentekno duit aku kudu wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik ya. Ini biasa ya. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh, berarti masyarakat nang ngurmat ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah.
Kaya ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong. Karo saja kaya rugen wis kalong piro gini. 50 kan? 50 misalnya swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure swidak tahun saiki lagi kalong 10. Mestinya kita sing hormat caci cilik, umur lagi kalau tidak aku sekalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestinya istilah yang benar wa umri naqisun fi kulli yaumin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya tak takok, umur swidak melakoni 50 itu kalong apa tambah? Kalong, tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho. Nah, istilah ulama dhisik ku wa umri uti umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La wadam bi uti dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa wadam bi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku tambah. Nah, saiki wong gak ben istilah iku umure iku tambah konti, swidak dikurangi 50 loh. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri. Tapi kan ora lucu, Bos. Misalnya kelahiran 2000, terus saiki umur 2005 tak koyo. Umur saiki tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah yo ono. Ya sing bantah yo goblok tapi yo piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah, tapi keyakinan menapa? Kurang, pantas-pantasnya melok-melok goblok semuanya tambah, tapi hatimu pinter mana nih nabo? Riyen ini wonten periode kados saya riyen sing alim-alim wonten niku. Dhisik kok penak gitu. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditedir lumpuh ditilihi kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu. Aku kok tangisi piye? Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan lho dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kayak lumba orang satu nafsu yang berdramasia. Di saya wong beda. Jadi loro itu dijawab enteng. Saya itu iya, cok loro reso apa, reso boleh duit. Bujumu maknamu ngono terus bahasan. Bujune ya bodoh dini cara pandang ya ngono. Mesti ini aku nak selumpuh bujune alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Boleh sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh. Pokoknya serasa kelayaban, no? Betul. Di saya koyo gampang ya, jadi ulama, jadi wali. Saya ini daftar uji angin, zaman itu kacau. Dieling-eling wow sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, Mas saya ingin Islam, coba lah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat, kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, boy, kudu napa fauron, kudu napa